Koyun'a gidiyoruz, Çakal Koyun'a gidiyoruz, Ölen Koyun'a gidiyoruz, Çamlıoğlu Koyun'a gidiyoruz. Altınkoy, Yağcılar Köyü ve Papaz Koyun'a gidiyoruz. Papaz Koyun'da küçük ikramlarımız var. Orada biraz yorgunluk atacağız. Daha sonra da aynı rotadan geri döneceğiz. Teos Antik Kenti'nin etrafından dolaşarak tekrar buraya geleceğiz. Aşağı yukarı 40 kilometre civarında bir rotamız var. Ailece bir katılım yaptığımız için rotayı olabildiği kadar böyle eğlenceli ve hafif tutmaya çalıştılar ki hanımefendinin son sayılımda işlerden. Akşam da depar motoru misafirisiniz. Yine Maya Restoran'da bir gala yemeğimiz var. Burada konaklayanlar ya da konaklamayanlar herkes misafirimiz. Akşam yemeğinde de tekrar birlikte olacağız. Şimdi konvoy başında kim var? Başkanımız konvoy başında. Sizlerden ricamız şu, mümkün olduğu kadar konvoy sırasında birbirimizi geçmeye çalışmayalım. Bizde telsiz iletişimi var, baştaki araç ve arkadaki araçta. Bizim offroad'da bir kuralımız vardır. Offroad'da bizim bir kuralımız vardır. Arkadaki araçtan öndeki sorumludur. Bir şekilde siz aynanızdan arkadaki aracı kaybederseniz biraz yavaşlayıp onun gelmesini beklerseniz bir problem olduğunda biz kopmadık.
Depo. Şahane bir yer. Gidiyoruz ha. Çok iyi. Güzel. Evet. Güzel başlı ATV kulübünün güzel bayanları. Nasıl geçiyor turumuz? Ha? Harika. Çok keyifli. Nasıl? Kardeşim çok teşekkür ederiz. Bugün misafir ettin. Ama sen Güzel de başlattın. bir tura çık. Eyvallah eyvallah. Çok Sonra keyifli. devamı gelecek. Çok keyifli. Bütün ATV grupları beraber. Eyvallah kardeşim. Güzel şeyler yaptık. Bizim bir esnafımız var, onu biliyorsun. Nasıl? Hani biz böyle kamerayı yan çeviriyoruz. Onu yapacağız. yapıyoruz. Finalde yapacağız Şurada ama. beraber bir tane yapalım mı seninle böyle? Yapalım ister misin? Hazır mısın? Oo. Oo. Eyvallah efendim. Sağ ol görüşürüz. Ben aradım ben açım. Sonradan dönüyorsunuz olmuyor. Ela.
da biraz çevirdim ki yan hani 4 teker birden. Ama bana bir koysa var ya. Adamlar arkada sandalye var isterseniz, oturmak isterseniz. Bende de var ama çıkarmadık ya. Bir şeklinde var inşallah gidince tutulacak gibidir. İşi görürler ya. Ha o zaman tamam ya. Ama galiba şey yapmışlar. Yarıksa problem. Abi 4 parmağı
Minnoş tatlı bir mola. Ha? Ne yiyorsun Ethem? Hindi füme. Afiyet olsun. Tevfik Beyciğim nasılsınız? İyisiniz? Gidiyor. İyi gidiyor değil mi? Süper. Güzelmiş ama.
swell. The band was jumping and the joint began to swing. You should have heard this knocked out jailbird sing. Let it rock, everybody let it rock. Everybody in wholesale block was dancing to the jailhouse rock. Spider Murphy played his tenor saxophone. Little Joe was blowing on the slide trombone. The drummer boy from Illinois would crash, boom, bang. The whole rhythm section was a purple